Tuatahi ka hoki ake anō au ki te kaupapa o te rangatira. Ko te tangata e mōhio ana ki te raranga i ngā tira. Ā, he tino kupu tēnā ki a au. I whānau mai au i tōku ake ao, te ao o te raranga. Ko ōku rangatira i ērā rā, ko Tokorua Te Kani. Ko Hōne Taumaunu, ko Moni Taumaunu me ōku kōkā. Ko aku kōkā ngā tino raranga, ngā ringa rehe onamata e matatau ana ki te raranga. I te tira, i te taura tangata hei kukumetanga mai mōku pāpā. Nō reira ka whakaaro ake nei au ko te tino raranga o te tira, ko te tama wahine mo te tama tāne. Mena ka noho tahi rāua ka puta ko tēnei mea ko te rangatira. Mā te raranga i te tira o te taha katau ki te taha mauī, kātahi ka kite koe te ātaahua o te rarangatanga mai o te tangata. I runga i tāna i raranga nei, i whatu nei, kia māro ai te taura, kia tū māro ai te tangata i tōna ake ao, kia mōhio ai ia, kai whea tuauri, Kei whea tōna noho i tēnei ao nei kī ai, ko te ao tūātea, ā, me te mōhio anō rā, nā te kaha o te raranga i ngā tira katoa, mōhio tou te rangatira kei whea ā mua. Ko te ao e kī nei, ko te ao mau ki tū, mau ki tā, te ao aronui i whakaarohia ake nei, koinā te ao kei tua, kei te pae o te whiti e whanga ana ki a tātou. Koinei tāku. Yeah. Perhaps.